siis joogiks uus asi. Maximas müüdi üle hea hinnaga energiajooki. Very good, very good. Ongi palju energiat kulunud. Nüüd peab natuke kuskilt juurde saama. Nüüd on mega energia sees. Nii. Aga mitte sellest ma ei tahtnud rääkida. Täna võtaks ette samuti teisest kohast. Ostetud, kuna ma sealt kohe võtsin mitu pipart. Maitseks, et võtaks ette siukse asja nagu Scorpion chili sauce. Ehk siis see ei ole nüüd nii karm asi nagu Reaper. Reaperi ma mäletan, et oli 7, siin on 6. Eks arvata on, et seda peab ka jõhkralt raputama. Et nagu on, et varsti on tulemas veel paar siukest karmimat laksu. Mõtlesin, et tõmmame natukene seda värki alla. Ja vaatame, mis siin siis on. Põhimõtteliselt kõige vaba vegani pedetoitega süüa. Gluteeni vaba, säilitus, lisaaine vaba, värske Trinidad Scorpion chili 60% äädikese sool. Nii, kuni 1,4 miljonit Scoville'i on peale pandud. See koht mulle meeldib, seal on niimoodi ilusti peale kirjutatud. Et palju see tulisus on, muidu mõtled, ah, palju see on. Hop, siin on hea. No siin nii hea ei ole, sellepärast ei taha üldse lahti tulla. Eelmine tuli nagu paremini. Ah, tuleb ikka. Nii. No, kurssi. Selka nii karm peal. Nii. Rõhmab põhimõtteliselt peaaegu sama nagu oli eelmine värk. Võtame ikka teada tuntud IKEA klõpsuga suletud nacho chipsid või mis nad on, tortilla chipsid. Noh, fitness värk. Kartuli klõps on kurjast. Võt, nii, võtame ära. Hop. Chips käes. Nii, ja tilgutame seda siis siuke mõõduka. Ärme üle pilguta, et teeme siukse mõõduka tilksaaresk. Et kurat, see mõõdukas tilks ei taha üldse... Parem. Mõõdukas tilks ei taha üldse tulla. Mõõduka laksu. No, veits parem vinti peale ka. Tõmmame siuke... Noh, nagu ketsupi peale. Päris jõhker. Proovime. Kuulet, kui nüüd päris aus olla. Väga nagu vahet ei tunnegi eelmisega. Võibolla tõestab natukene maildim, jah. See kord vist uksuma ei hakka. Vaatame, äkki saame siit kuradi veel kätte. No näed, selka läks maha ja kohe palju parem. Noh, nii, siuke väike ketsup peale. Täitsa nitsa vooju. Jah. Ütleme niimoodi, et kui võtta nüüd 7 piprakauna ja 6 piprakauna, siis see vahe on nagu päris suur. Päris suur. Ütleme nii, et see tegi siuke täitsa okeilt tuliseks. Et seda võiks isegi, ma ei tea, võileiva peale panna. Noh, mitte muidugi palju. Natukene sopsutad sinna kuugi vorsti või selle peale, et ta teeb siukse, noh, ütleme siukse vähe tulisema värgi. Ma olen nüüd päris paljude nende
asjadega siin toitu ka teinud ja noh, ma ütlen, toidu tegemise koha pealt ikkagi vana hea Dragon Repellent ei ole paremat. Parem siis tõmame veid siukse vindi peale. Chips ei mahu enam selle all ära. Nii et skorpioni chili. Noh, mis ma oskan öelda? Ei ole nagu suurt midagi. Et selline, ütleme, see, kes tahab natukene siukest tulisemat, ütleme natukene tulisemat, selle soovitan. Väga mõnus, toidu sisse. Nii, aga ma naudin siis oma energiajooki edasi ja ka tänast pilvist päeva, nagu siin ongi vahepeal näha, et tõmmab nagu tumedamaks, eledamaks selle värgi kõik siin. Et, aga oleme siis tublid ja... muideks jääne. Panin särgiga selga. Nii, et elame hästi ja oleme terved ja mis siin veel on igasuguseid asju. Ja isegi keelekrampi tuleb. Tavai!